eto Antananarivo boka Tambilobe, ta Diego, eto zaho io Antananarivo aloha nandeha ody à La Réunion, mais apitapitako eto zegny le fitaraigny vahoaka, maro vahoaka magnantogny fitaraigna, maro exemple atsika amin'ny décentralisation soit état fédéral, azao voalohany fautif amin'io, voalohany fautif, député tsika voalohany fautif. Imaginez-nareo, il y a 163 ou 164 députés ao à Madagascar. Azonareo zegny, avy amin'ny l'Assemblée nationale, les députés nintsika, en plus atsika majorité, surtout atsika mitaky état fédéral io, soit décentralisation, c'est vous qui voyez, hein. Député tsika mivadiky, tegna mivadiky. Avy eo amizay, hitatsika ro député tsika bio, fa nivadiky tamitsika, mbola fidetsika koa izy, sasany député mavita magnano 4 mandats, 5 mandats, ils s'en foutent. Fôtiny atsika avokisandreo amin'ny vandy. Io amizay tsika magnamia la faute iro borizany tsy magnamia, iro avant tout député tsika le problème. Tegna gros problème ny député tsika. Dikan'izay, député koa fa tsy agnano, sisany izy tsy mitandatsika. Fotony izy andeha madiky. Ro voalohany mamadiky tanindrazana, magnasary mankatia tanindrazana, député voalohany mamadiky tanindrazana. Fotony ro magnano la loi, asandreo zegny ao, fa tsy ataondreo. Zegny amizay tsika mandiniky, azala 163 députés, majorité député côtier, nagnino tsy azo décentralisation, sa état fédéral, sa province autonome, nagnino tsy azo zegny. Fotiny tsy agnatin'ny lohan'ny député zegny. Agnatin'ny lohan'ny député, zagnany député, angala volany vahoaka. Zegny matoa tsy mandroso Madagascar. Idiky za, Tambilobe, idiky za c'est le sujet qui fâche. Le sujet qui fâche. Prison Nambilobe. Za mivolagna aminareo zegny. Feno prisonnier innocent. Feno prisonnier innocent. Dikan'zegny, mila, on doit revoir notre système judiciaire. Oh, agnatin'ny prison, izy koa olo fa manambola, même izy assassin, namon'olo izy miboaka agnatin'ny prison. Anao koa tsisy vola, même anao tsy nagnano raha, anao tafiditsika agnatin'ny prison. Ary prison, possible, eran'ny Madagascar koa karaha zegny fa Ambilobe, za mivolagna aminareo zegny, mitaregny boka olo. Oh, misy mineur, avy eo viol, miaraka amin'ny de vrai assassin. Misy viol agnato ao, miteraka ao le zaza mineur io, agnatin'ny prison. Oh, misy aretigny lagal, agnatin'ny prison. Zay mivolaniko a Madame Fanirisoa, mila appuiena tsara bekiny, atao tsara, resaka kolokolo agnatin'ny prison. Anareo pénitencier surtout, misy kolokolo agnaty raha jiaby zegny. Zay mivolaniko, raha zegny mandalo amin'ny député. Mandalo amin'ny député. Volagna koa za, resaka misy olo ato baka mandeha mivolagna azovy Sylvain nommé en tant que député par le président, donc Sylvain mérite sa place. Sasany volagna, mba tsisy olo manampahaizana a Madagascar ao ke napetsaka io Sylvain. Alohana anareo mivolagna zegny, angontanianareo ino asan'ny Sylvain, ino diplôme Sylvain, magistrat Sylvain. Ary olo ilaigna zegny
amin'ny assemblée nationale. Fotony maro boka anao boka la réunion anao mikapokapoka iny, mbola valiako anao boka matevavitry anao, mbola valiako anao 2-3 fois anao magnaraka raha io aminakahy fa eko za visenao boka, ya za misy numéro de téléphone colonel Michael. Et alors c'est quoi le problème? Hein? Zegny amizay problème nareo frongona izy ko atsika jiaby frongona, atsika jiaby niaraka tamin'Andry Rajoelina fa tsy neto fo zay miala zio Andry Rajoelina ke voniagna olo jiaby ao zegny, voniagna Jocelyne Maxime, voniagna n'importe quoi vo karaha zegny ataonareo magnano politique. Akaratsiagna amizay Sylvain. Jocelyne Maxime nagnano remerciement, nagnano za tena andeha mizaha izy, c'est pas parce que politiquement za tsy d'accord aminazy ke za tsy andeha izaha izy. Atsika alaitsika agnatin'ny fô loatra raha fa mikritike zavanareo viavy igny avô foloara fataonareo fa musulman avedanareo ampidiky ady contre a musulman ndraiky chrétien. Normal zegny aminareo, toetsaigny mila miova volanko zegny, tegna mila miova toetsaigny zegny tsy mampandroso Madagasikara io. Fotony mentalité tsika mentalité mbola tsy hainao boka ia. Tsika jiaby zegny anareo misy député to mankaratsy namagna, nareo sambanareo fô miady. Normal zegny aminareo, tokony miady anareo amin'ny assemblée nationale karakôry azahoanay ampandroso tanànanay, provincenay. Zegny tokony asan'ny député fa tsy reo samby reo miady. Anao avao peuple anakahy ty zala pont isafy ty tsy vita, délestage mbola misy. Diego zay volanko, adoso technicien ta Diego Charez to tam Jirama, directeur ny Jirama ta Diego Charez to nadoso le vrai technicien, tsisy délestage, commence tsisy niaigny délestage. Nampidirigny madame ty incompétence raha fa mivolagna aminareo zegny naka direct, nampidirinao tsisy raha hena, nipody amizay délestage. Zegny volanko amin'ny colonel Michael, ampodiana raiky taloha. Problème tsika tia raha tsara, mila mandroboka fo, mila mandroboka fo. Non, c'est pas comme ça. Tianareo androso tanànatsika, mentalité tsika voalohany miova. Voalohany miova mentalité tsika. Fa ty andeha ankaratsiratsy, rehano ty olon' orange boka olo tsy manjary igny. Amin'ny politique izy tsy manjary, en vraie vie c'est pas forcément qu'izy tsy anjary. Zay za andeha irafy Jocelyne, non, za tsy irafy Jocelyne Maxime, za tsy andeha irafy Sylvain. Sylvain nakafo aposiko fo, anareo agnaposy Marc Ravalomaninareo, aposianareo izy, fa alohany izy agnabiagna entreprise nazy, alohatreny kifeny impôt tsy nivoa efany. Sotrotrany zegny, ifeny impôt tsy voa efany. Alohany izy agnabiagna, azao mba tsy ty asa, fa lalàna mitovy nin'olo jiaby, lalàna mitovy nin'olo jiaby. Anareo tsy tia faniry soa, zay mankatia faniry soa. Anareo tsy tia Kofalidaya, zay mankatia Kofalidaya, parce que Kofalidaya olo tia décentralisation zegny. Kofalidaya magnampy tout ce qui est social. Kofalidaya au moins izy tsy boka tao Antananarivo fa boka tany hafa izy nahazo moyen. Nianty zay misy olo mi contre club 48 ke zay tsy any Kofalidaya. Ampodianareo pasy mamira vatomanga-nareo. Tant qu'anareo mbola tsisy preuve nivolagna fa zegny raha nataon'ny Kofalidaya, za tsy d'accord. Anareo jiaby misy preuve, na ino tsy aboakanareo boka profinareo.
fa mbola hoavy preuve, mbola hoavy preuve, dikan'zegny anareo tsisy preuve. Donc chut, lera anareo misy preuve, aboakanareo, ty preuve ty preuve io tsika d'accord. Justement, usine jiaby nandeha nafodifodindreo zay zio moyenne ampody raha jiaby zegny, ampody origine coton, ampody maro feky. Za ty izy io Tananarivo zavanareo iny Tananarivo, raha jiaby aty tsisy raha tsisy aty. Amitsika any amizay ino raha misy amitsika any? Tsisy firy magasin, firy hôtel eto, or que tourisme, or que olo mandeha là où il y a le tourisme, la mer et tout ça, nagnino tsy développegna hagny, nagnino tsy développegna hagny, nagnino aty fo développegna. Io amizay olo mosary, za mosary ke normal za ndeha eta misy any milomay amizay olo jiaby Antananarivo eto, nanonga amizay fondron-tragno zegny amizay hitanareo fen'olo mandry amy lalabe, fotiny tsy voaefa fondron-tragno. Taxi 80 000 ariary boka l'aéroport mandeha en ville, karaha mahoatrino. Normal zegny aminareo, raha jiaby atao eto normal zegny aminareo. Zay milankoreo tambany tary devant le palais, anao miady état fédéral, normal volanko. Ampiditsika adipoko anao, ino ampidirigny adipoko zegny? Question raiky fo nivolanko taminazy. Ok, atao ambelatsika eta karaha io, fa anao mangala passeportnao any a Diego Suarez volanko. Tsy mitovy boka, fotiny capitale le Tananarivo. Et alors izy capitale zegny ambela marary tous les autres provinces. Je suis désolé, non. Bientôt agnamboatra carte d'identité mila mandeha Tananarivo. Mais zay contre, zay misy projet. J'espère colonel agnapetraka projet-nay. Chaque province mila misy machine magnamboatra passeportnazy. Chaque province au moins kirikira amy sasany, même s'il faut même tsy province fa dans toutes les maires, dans toute la mairie, dans toute la préfecture. Nagnino rô tsy mavita magnamboatra? Io amizay zany atao ampidika adipoko anao tribalisme volanko. Fotiny tsy tianao namanao zegny hita aigninazy. Fotiny même l'hôpital volanko zegny, izy koa fa marary miambigny spécialiste boka Tananarivo, soit mandeha l'hôpital andeha Tananarivo, azova gnefa billet d'avion 10 millions d'ariary, 2 millions d'ariary aller-retour. Azova mikarama 2 millions d'ariary. Ke zay mitaky raha zegny ataonareo raciste, haine raciale, tribalisme zegny volanko. Za tsy mankatia Marc Ravalomanina volanko zegny sur ce coup-là. Fotiny problème nalefa na Tananarivo raha jiaby monopolisé ny raha jiaby, io za tsy d'accord taminazy. Politique nazy question de croissance, 7% de croissance, oui, mais tagnatin'ny entreprise nazy izy nianty volagnin'indreo ifetreny ka impôt tsy nifenao, io anao mavita magnabiagna usine-nao. Nagnino tsy fenao? Anao milliardaire, vahoaka malagasy koa nivangaranao tao ni participe nampidiko vola taminao. Il n'y a pas ambiguïté là-dedans. C'est vous qui cherchez. Moi, j'ai dit soit décentralisation, soit province autonome, soit au moins toutes les autres provinces ne dépendent pas des Tana. Si pour vous décentralisation meilleure, eh ben mettez décentralisation. Si c'est province autonome, mettez province autonome. Au moins, on ne dépend plus de Tana. Ino raha tokony asan'izao ataony député aby io. Zay rô teo boka ny volanko voalohany. Asa tokony ataony député volanko zay abroger l'ordonnance Ramanantsoa par rapport le budget provincial alefa aty Antananarivo. Exemple Ambanja,
magnapetraka vola maro resaka kakao resaka raha jiaby, or ke volany azona ambanja iny tsy mipody ambanja ao, mandeha tany hafa. Volany lavany, taxe lavany par exemple, izy tsy raha mandeha mipody asambava so antala. Amboarigny aty, amboarigny raha jiaby aty Antananarivo. Azovy d'accord amizay, azovy d'accord amizay. Tsisy olo d'accord amizay. Le problème, les dirigeants vont pas les appliquer tant que les députés ne disent pas c'est comme ça, et les dirigeants vont appliquer. Mais le problème vlanxin, izy koa fa magnapetraka décentralisation apetraka, plus de la moitié des députés sur la côte, ils acceptent de recevoir de l'argent pour ne pas voter cette loi-là. Aznaro, ils acceptent de recevoir l'argent. Ma azo vola ro tsy apetraka andreo le lalàgna apetraka décentralisation. Anareo firy député la côte miady état décentralisation, soit état fédéral, soit province autonome, appelez comme vous voulez, il y a pas de souci. Je sais que c'est pas pareil, il y a plein de trucs agnatin'ny raha zegny tsy mitovy raha jiaby zegny. Tsy mitovy. Ireo miaccepter vola, fôtiny olo agnabo ro manambola zegny amizay tiavako kofalidaya, au moins la prochaine fois quoi kofalidaya ko magnefa ko les ro io magnapetraka obligatoirement la décentralisation. Aznaro, donc la faute voalohany député. Io tsy vita, mbola tsy vita le tolona. Mbola tsy vita le tolona. Bon naro mbelako za keky misy olo mikaiky za io. Ok, merci aminareo zay live-ntsika niany. J'espère que surtout agnatin'ny la justice volaniko aminareo zay mampalahelo agnatin'ny prison. Tegna mampalahelo. Maro olo mitaregny volaniko aminareo zegny, ireo victime des abus de pouvoir. Ça veut dire ty zanaka général nandeha olo izy, admettons izy tsy mandeha prison. Azonareo zegny. Mety alefandreo amin'agnaragnan'olo hafa, olo tsisy raha nataondreo, igny izy tafiditra agnaty prison. Après mizay misy croyance koa zany koragna, izy igny namoriky nagnamia poison, exemple viavy, igny direct en prison izy. Direct en prison. Azonareo? Donc, les tolona mbola continuer. Ino continuer les tolona pour protéger le colonel Michael maintenant. Faut-il maro olo tsy mankaty au colonel Michael, fotiny maro raha ndeha ataon'ny colonel Michael anapaka sotro andeha hiditra amin'ny vavandreo. Izy koa ndraiky ro nagnano raha madio, ireo tsy tokony matatro. Izy koa nareo nagnano raha maloto, c'est à vos risques et périls, hein. À vos risques et périls. Zay volaniko député ataova asanareo. Kaza miady amin'ny vahoaka anareo asambanareo kaza miady mediva anareo amin'ny assemblée nationale agnapetraka décentralisation. Simple, izy koa raha zegny ataony zegny atiavako Sylvain volaniko, izy magistrat baka maela lagna. Place nazy. Fotiny député tsasany, même diplôme araiky tsisy. Fotiny izy managna omby maro mandeha ambany vola agny mandeha magnamia vola président Fokontany. Allô, votenao za ataova député. Very amizay mipetraka io. Tsara regny nareo. Misy député baka tsara regny. Zegny naka voalohany fautif député. Zegny izy. Merci.